Creí que la muerte de mi hermano era el fin de mis pesadillas familiares. Pero resultó ser el comienzo de la mía propia. Cuando el ataúd de Javier se cerró en esa fría capilla de Madrid, juré que no cargaría con su legado roto, un niño de 14 años que ni siquiera me miraba a los ojos. Y sin embargo, en esa misma noche, mientras el vino barato me quemaba la garganta en un bar de Chueca, supe que había mentido a todos. Empezando por mí mismo. El sacerdote había dicho, la familia es el refugio de Dios. Pero para mí, siempre fue una jaula con barrotes de silencio y miradas acusadoras. Mi madre, con su rosario apretado en el puño, me miró como si yo fuera el demonio que había enviado a Javier al infierno por su vida desordenada, un eufemismo para sus deudas de juego y sus mujeres que venían y se iban como sombras. Francisco, eres su hermano. El niño necesita un padre. Me suplicó ella, con lágrimas que olían a colonia barata y a culpa acumulada. Yo, con 32 años, soltero por elección y por miedo, asentí solo para que cerrara la boca. Pero en mi interior, el pánico rugía, yo, criando a un crío en este Madrid que me ahogaba con su hipocresía católica. Alejandro. Ese era su nombre. El hijo de Javier. Lo vi por primera vez en el funeral. De pie junto a la tumba en el cementerio de la Almudena, con el traje prestado que le colgaba como un sudario. Tenía los ojos de mi hermano, verdes, penetrantes, como cuchillos que cortaban el aire. Pero en su postura había algo más, una rigidez que no era solo duelo, sino algo enterrado. Como una mina esperando el paso equivocado. No lloró. No abrazó a nadie. Solo me miró una vez. Y en esa mirada vi el abismo que separaba nuestras vidas, él. Huérfano en un mundo que devora a los débiles, yo. Un hombre que había pasado media vida escondiendo su propia verdad bajo capas de excusas y noches solitarias. Regresé a mi piso en Malasaña esa tarde, con el eco de las campanas de la iglesia aún retumbando en mis sienes. El apartamento era un caos ordenado, libros de poesía queer apilados en la mesita. Un póster descolorido de Federico García Lorca en la pared, mi héroe fusilado por ser quien era. Y en la cocina, una botella de tinto a medio beber que me recordaba las fiestas en Chueca donde bailaba hasta el amanecer. Pero siempre solo. Siempre vigilando las sombras. Madrid. Con su sol implacable y sus noches de neón. Era mi amante traicionera, me permitía ser yo mismo en los bares gays. Pero al día siguiente, en la oficina de contabilidad en el centro, volvía a ser el tío soltero responsable que mi familia esperaba. Llamó mi madre esa noche. Francisco. El niño no tiene a nadie. Su madre se fue hace años. Y Javier. Dios lo tenga en su gloria. ¿Qué vas a hacer? Su voz era un lamento. Pero debajo latía la acusación, ¿por qué no tienes mujer? Hijos. Una vida normal. Le dije que lo pensaría. ¿Qué hablaría con los servicios sociales? Colgué y me serví otro vaso. Mirando por la ventana hacia las luces de la plaza del 2 de mayo. Abajo, un grupo de chavales reía. Libres en su juventud. Y por un momento odié a Alejandro no por ser huérfano, sino por recordarme lo que nunca tuve, una infancia sin secretos. Al día siguiente, cedí un poco. Fui al piso de Javier en Usera. Un barrio obrero donde el metro traquetea como un tren fantasma y los bloques de hormigón se amontonan como tumbas urbanas. La asistente social. Una mujer de mediana edad con ojos cansados. Me entregó las llaves.
El chico está con unos vecinos por ahora. Es callado. Pero inteligente. Estudia en el Instituto Ramón y Cajal. Entré solo. Y el olor me golpeó, tabaco rancio. Comida recalentada en microondas. Y debajo. El perfume dulzón de Javier. Que me trajo recuerdos de infancia en un pueblo de Castilla. Donde él era el hermano mayor que me defendía de los matones del colegio. El piso era un desastre, platos sucios en el fregadero. Ropa tirada en el sofá. Y en la habitación de Alejandro. Un póster de un cantante pop que no reconocí. Pegado con celo torcido. Revisé los cajones por curiosidad, o por masoquismo. Y encontré cuadernos llenos de dibujos, figuras estilizadas. Cuerpos entrelazados en poses ambiguas. Con líneas que sugerían más que amistad. Mi corazón dio un vuelco. ¿Coincidencia? Me obligué a cerrar el cajón. Pero el veneno ya estaba inyectado. ¿Y si el chico era como yo? ¿Y si eso era lo que Javier había escondido? ¿Lo que lo había llevado a su tumba prematura? No lo llevé conmigo ese día. Le dije a la asistente que necesitaba tiempo. Que mi trabajo no me lo permitía. Pero la verdad era más cruda, temía que sus ojos me obligaran a mirarme en el espejo. Regresé a mi rutina, mañanas en la oficina contando euros para empresas que no me importaban. Tardes en el gym de Lavapiés sudando demonios. Noches en bares donde coqueteaba con extraños pero nunca me quedaba. Madrid bullía a mi alrededor, la Puerta del Sol atestada de turistas. El Retiro con sus parejas besándose bajo los sauces. Pero yo era un fantasma en mi propia ciudad. Un hombre que había salido del armario a los 25 solo para mi terapeuta. Y que aún fingía ante mi familia que solo no había encontrado a la chica adecuada. Semanas pasaron en esa niebla. Mi madre me bombardeaba con mensajes, fotos de Alejandro en el parque. Con una sonrisa forzada que no llegaba a los ojos. Míralo. Francisco. Es sangre de tu sangre. Cada imagen era un puñetazo. Una noche. Después de una discusión con un ligue en una, ¿por qué no quieres nada serio? ¿Eres de esos? Me derrumbé en el sofá y marqué el número de la asistente. Está bien. Lo haré. Tráemelo. Llegó un viernes al atardecer. Con una mochila raída y la misma mirada de abismo. La asistente lo dejó en la puerta y se fue, murmurando algo sobre visitas semanales. Alejandro entró sin decir palabra. Dejó la mochila en el suelo y se sentó en el borde del sofá. Como si esperara un juicio. Hola. Dije. Extendiendo la mano. Él la miró un segundo antes de estrecharla. Fría y breve. ¿Quieres comer algo? Hay tortilla en la nevera. Asintió. Pero sus ojos vagaban por el póster de Lorca. ¿Te gusta la poesía?, pregunté. Desesperado por romper el hielo. Sí. Murmuró. Lorca era. ¿Valiente? Su voz era un susurro. Pero en esa palabra, valiente, oí el eco de mi propia batalla. Esa primera noche fue un baile torpe. Cenamos en silencio. El tintineo de los cubiertos como disparos lejanos. Le mostré su habitación, la mía de invitados. Con sábanas limpias y una lámpara que parpadeaba. Si necesitas algo. Estoy al lado. Se acostó temprano. Y yo me quedé despierto. Fumando en el balcón. Mirando las luces de Madrid que parpadeaban como estrellas falsas. ¿Qué demonios estaba haciendo? Criar a un adolescente cuando ni siquiera podía criarme a mí mismo. Pero debajo del miedo. Había una chispa, quizás.
En ese chico podría redimir algo de lo que Javier y yo habíamos perdido. Los días se convirtieron en rutina frágil. Lo llevaba al instituto en metro. Línea 1. Apretujados entre oficinistas y estudiantes con auriculares. Él iba callado. Mochila al pecho como escudo. Por las tardes. Yo trabajaba desde casa, gracias a un jefe comprensivo que no preguntaba. Y él hacía deberes en la mesa de la cocina. Hablábamos poco, del tiempo. De la comida. De fútbol, un tema seguro. Aunque yo odiaba el Real Madrid y él fingía amarlos por Javier. Pero notaba las grietas, volvía a casa con moratones en los brazos que atribuía a caídas en el recreo. Y por las noches. Oía sollozos ahogados tras la puerta. Una vez. Lo pillé mirando mi teléfono, había olvidado bloquearlo. En la galería de fotos de una fiesta en Chueca, hombres bailando. Besos robados bajo luces estroboscópicas. Se sonrojó y murmuró una disculpa. Pero no apartó la vista del todo. ¿Es normal eso? ¿Verdad?, preguntó. Voz temblorosa. Tragué saliva. Sí. Lo es. Para algunos. No profundicé. No podía. Mi propio secreto era una herida abierta, había amado a un hombre en la universidad. Un catalán de ojos azules que me dejó por no estar listo. Y desde entonces. Solo affairs fugaces. Mi familia lo ignoraba, mi madre rezaba por mi soledad. Mi padre muerto me había enseñado que los hombres no lloran ni aman a otros hombres. La presión crecía como una tormenta de verano en Madrid, calor sofocante. Relámpagos lejanos. Mi madre visitaba los domingos, trayendo croquetas y sermones. Alejandro necesita estructura. Francisco. Iglesia. Amigos decentes. No esos barrios de mala fama donde vives. Él se encogía en su asiento, comiendo en silencio. Pero una vez, cuando ella se fue, explotó. ¿Por qué siempre me miran como si fuera defectuoso? Lo abracé por instinto, el primer contacto real. Y sentí su cuerpo rígido. Como el mío a su edad. Porque el mundo es un cabrón. Pero no por ti. Por ellos. Esa noche. Soñé con Javier, cuídalo. Fran. No como yo fallé. Pero fallaba yo también. Lo veía marchitarse, notas bajando. Ausencias en el instituto. Una maestra llamó, Alejandro se aísla. Habla con él. Intenté, paseos por el Retiro. Helados en la Plaza Mayor. Pero él desviaba. Hablando de videojuegos o de Madrid CF. Hasta que una noche de lluvia torrencial. El dique se rompió. Llovía como si el cielo de Madrid se hubiera hartado de sequía emocional. El trueno retumbó sobre los tejados de Malasaña. Y Alejandro irrumpió en mi habitación a medianoche. Empapado en sudor. No en agua. No puedo más. Gritó. Voz quebrada como cristal bajo botas. Se dejó caer en el suelo. Rodillas al pecho. Y entre sollozos contó, los insultos en el instituto, maricón. Raro. Los empujones en los pasillos. El miedo a cambiar en los vestuarios. Papá decía que era normal ser diferente. Pero ahora está muerto. ¿Y tú? Tú no entiendes. Me quedé paralizado en la cama. El corazón martilleando como el metro en hora punta. Su secreto, era gay. Como yo.
como el fantasma de Lorca en mi pared. Alejandro. Empecé. Pero las palabras se atascaron. Él levantó la vista. Ojos rojos. Y en ellos vi mi reflejo a los 14, el chico que se cortaba las venas en el baño del pueblo para no sentir el peso de los ojos ajenos. Me arrodillé a su lado. Lo abracé. Y por primera vez en años. Lloré con alguien. Entiendo más de lo que crees. Yo también lo soy. El silencio que siguió fue ensordecedor. Roto solo por la lluvia contra los cristales. Él se apartó. No con asco, sino con alivio frágil. ¿Por qué no me lo dijiste antes?, preguntó. Voz un hilo. Porque el miedo es un hijo de puta. Y yo soy un cobarde. Hablamos hasta el alba, de Javier. Que sospechaba pero nunca preguntó, de mi primer beso robado en un cine de Lavapiés, de cómo Madrid te da alas en Chueca pero te las corta en la familia. Al amanecer. Exhaustos. Nos dormimos en el sofá. Unidos por un lazo invisible. Pero el alivio duró lo que un cigarro en tormenta. Al día siguiente. La realidad nos azotó, mi madre llegó sin avisar. Con una tarta de 3 leches y ojos de halcón. Encontró a Alejandro durmiendo en mi cama, había insistido en no estar solo. Y el infierno se desató. ¿Qué es esto? ¿Francisco? Durmiendo juntos como. ¿Cómo qué? Su voz era veneno puro. El rosario balanceándose como un péndulo de juicio. Alejandro se despertó. Pálido. Y yo me interpuse, mamá. Cálmere. Solo hablamos. No calmó. Gritó sobre pecados. Sobre el alma de Javier en el purgatorio. Sobre cómo yo estaba corrompiendo al niño. Eres su tío. Su tutor. ¿Qué diría la gente? ¿La gente? Siempre la gente, los vecinos chismosos de Usera. Los curas de la parroquia. El Madrid que finge tolerancia pero te apedrea en privado. Alejandro se encerró en el baño. Y oí el agua correr, no para ducharse, sino para ahogar lágrimas. Mi madre se fue hecha una furia, prometiendo hablar con el abogado. Y yo me quedé solo con el eco de sus palabras. Esa tarde. Llevé a Alejandro al retiro. Buscando refugio en los árboles centenarios. Caminamos en silencio al principio. El sol filtrándose como promesas rotas. Lo siento. Dije finalmente. Por no protegerte antes. Él sacudió la cabeza. No es tu culpa. Es todo. En el Insti. Un chico me besó una vez. ¿En secreto? Y luego lo contó. Ahora todos lo saben. Su voz temblaba. Pero había fuego debajo. Le conté mi historia, el rechazo de mi padre antes de morir. Las noches en bares donde buscaba amor en cuerpos equivocados. Ser gay en España es como bailar flamenco en hielo, hermoso. Pero resbaladizo. Reímos por primera vez. Un sonido crudo. Liberador. Pero el teléfono vibró, mensaje de la asistente social. Reunión urgente. Quejas de la abuela. El estómago se me revolvió. Mi madre había movido hilos. Alegando que yo era inestable para criar. Esa noche. Preparamos la defensa, documentos de mi trabajo estable. Cartas de amigos, un par de ellos openly gay. Dispuestos a testificar. Alejandro dibujó un mapa mental de sus miedos. Y en él vi su resiliencia, el chico no era víctima,
Era superviviente. La reunión fue en una oficina gris de servicios sociales en Chamberí, con sillas plásticas que crujían como huesos viejos. Mi madre llegó con un cura de barrio. Un hombrecillo seboso que citaba Levítico como si fuera el BOE. Francisco ha influido negativamente, dijo ella. Voz trémula de falsa piedad. El niño está confundido por estilos de vida. Alejandro. A mi lado. Apretó mi mano bajo la mesa. Cuando le tocó hablar, lo hizo con voz firme: mi tío me ha salvado. ¿Me escucha? No como otros. El cura balbuceó. Mi madre palideció. ¿Y la asistente? Neutral pero justa. Pospuso la decisión: necesitamos tiempo para evaluar. Salimos a la calle. El tráfico de Madrid rugiendo como un pulso colectivo. Alejandro sonrió, de verdad. Esta vez. Gracias por no rendirte. Lo abracé allí mismo. En la acera. Indiferente a las miradas. Pero en casa. Solo. El peso me aplastó. ¿Cuánto más podía soportar? Mi secreto. Ahora compartido. Era una bomba de relojería. Llamé a un viejo amigo. Miguel. Barman en Chueca, ven. Necesito desahogarme. Bebimos en un antro oscuro. Y le conté todo. Estás haciendo lo correcto, Fran. Pero el precio es alto. Sí. Lo era. Y aún no sabía cuán alto. Días después. El turning point real llegó no con truenos, sino con un silencio ensordecedor. Alejandro desapareció después del instituto. Horas de pánico, llamadas a sus amigos evasivos. Mensajes a la policía que prometían investigar. Lo encontré al anochecer en un banco del Retiro. Magullado. Con sangre en el labio. Me siguieron. Susurró. Los del Insti. Dijeron que por tu culpa soy así. Por mi culpa. Las palabras me atravesaron como navajas. Lo llevé a casa. Limpié sus heridas con agua oxigenada que burbujeaba como mi rabia contenida. No es por mí. Es por el miedo de ellos. Esa noche. Toqué fondo. Me miré en el espejo del baño, ojos hundidos. Arrugas prematuras de años fingiendo. Y grité hasta quedarme ronco. ¿Por qué Javier me había dejado esto? ¿Por qué yo? El hermano débil. ¿El maricón del pueblo? Alejandro me oyó. Entró y se sentó en el borde de la bañera. No llores. Tío. Somos equipo ahora. Equipo. La palabra me salvó de ahogarme en autocompasión. Decidí pelear. Al día siguiente. Fui al instituto con él. Exigiendo reunión con el director. Mi sobrino es víctima de acoso. Exijo medidas. El director. Un tipo calvo de corbata floja. Murmuró sobre políticas inclusivas post-ley de 2022. Pero prometió nada concreto. Salimos. ¿Y en el metro? Alejandro me dijo: quiero contárselo a la abuela. Todo. Mi corazón se detuvo. ¿Estás seguro? Sí. Si no, nos comerán vivos. La confrontación fue inevitable. Invité a mi madre a cena. En mi piso. Con velas y vino para suavizar. Alejandro habló primero,
abuela. Soy gay. Como mi tío. El silencio fue un vacío cósmico. Ella dejó caer el tenedor. Cruzó los brazos. Esto es obra del diablo. Javier debe estar revolviéndose. Yo exploté, el diablo eres tú. Mamá. Con tu silencio. Tus juicios. Yo amé a hombres toda mi vida. Y tú fingiste no ver. Lágrimas. Gritos. Platos rotos. Ella huyó. Pero dejó una grieta, pensaré en ello. Los días siguientes fueron un limbo tenso. Como la calma antes de una manifestación en Sol que termina en cargas policiales. Mi madre no llamaba. Pero enviaba mensajes bíblicos velados, versos sobre Sodoma. Sobre redención. Alejandro. Fortalecido por la catarsis. Empezó a abrirse, me mostró sus dibujos. Ahora con figuras que se besaban abiertamente. Inspirados en mangas japoneses que escondía bajo el colchón. Quiero ser artista. Dijo una tarde. Mientras pintábamos en el balcón bajo el sol de noviembre. Contar historias como la nuestra. Le compré óleos. Y su primer lienzo fue Madrid, la Cibeles con banderas arcoíris ondeando en secreto. Pero el acoso no cesaba. En el instituto. Lo aislaban, pupitres vacíos a su alrededor. Notas en su taquilla con muérete. Invertido. Una noche. Volvió con un ojo morado. Fue Marcos. El del equipo de fútbol. Llamé a la policía, la UIP. Unidad de menores. Y declaramos. El agente. Un madrileño curtido con bigote gris. Asintió, es común. La ley protege. Pero la aplicación. Es otra historia. Prometieron patrullas. Pero sabía que era cosmético. Madrid. Ciudad de luces. Tenía rincones oscuros donde la homofobia bullía como cloacas. Me volví paranoico, acompañaba a Alejandro a todas partes. Chequeaba su teléfono, culpa que me carcomía. Una discusión estalló, no soy un niño. Tío. Confía en mí. Gritó. Y yo cedí. Pero el miedo era un parásito. En la oficina. Mi jefe notó, estás distraído. Fran. Problemas familiares. Mentí, sobrino complicado. Pero por dentro. Bullía. Recordé mi propia juventud, a los 16. En Castilla. Un vecino me pilló con una revista porno gay escondida, me dio una paliza que mi padre encubrió con accidente de tractor. Para desahogarme. Volví a Chueca. Miguel me presentó a un grupo, terapia informal en un bar. Hombres como yo contando heridas. Ser tutor gay es heroico. Dijo uno. Un activista con tatuajes de orgullo. Pero no te quemes. Intenté, cité a Alejandro a una reunión de jóvenes LGTB en el centro de Madrid. Dudó. Pero fue. Volvió radiante, hay gente como yo. No estoy loco. Esa noche. Brindamos con horchata, sin alcohol. Por él. Y por primera vez. Sentí que éramos familia de verdad. Sin embargo. El pasado no suelta fácil. Javier me visitó en sueños, demacrado. Con ojeras de deudas. Susurrando, el chico esconde más. Pregúntale. Desperté sudando. Y al día siguiente. Mientras ordenaba el piso de Usera para venderlo. Encontré una caja, cartas de Alejandro a una chica del Insti.
Pero el tono era de anhelo no romántico, sino de salvación. Y debajo. Un USB con vídeos, Alejandro grabándose. Hablando de sentirse roto por dentro. De un beso forzado que lo dejó marcado. El secreto más profundo, no solo era gay, había intentado suicidarse meses antes. Con pastillas de Javier. Papá las guardaba para sus malas noches. Me dijo cuando se lo confronté. Voz un murmullo en la cocina. Lágrimas calientes rodaron por mi cara. ¿Por qué no me lo dijiste? ¿Por qué tú también escondes? Tío. Vi cómo miras a ese tipo del gym. Tocó hueso. Sí. Había un crush en Raúl. El monitor musculoso que coqueteaba inocente. Pero nunca actué. El miedo nos une. Dije. Y lo abracé hasta que el sol se puso. Decidimos terapia, un psicólogo LGTB en Argüelles. Recomendado por el grupo. Sesiones semanales. Donde Alejandro dibujaba su dolor, laberintos de espinas con salidas arcoíris. Y yo confesaba mi rechazo inicial, pensé que criar a un crío me hundiría más en el closet. El terapeuta. Un hombre sereno con acento andaluz. Nos guió, la sanación es colectiva. Hablad con la abuela. Alejandro asintió, yo. Aterrado. Pero por él. Lo intenté. La segunda confrontación fue en su casa. En un piso de Carabanchel con crucifijos en cada pared. Mi madre nos recibió con café amargo y ojos evasivos. He rezado. Dijo. Alejandro habló, abuela. No es pecado. Es quien soy. Y mi tío me salvó cuando tú no pudiste. Ella lloró. No de rabia. Sino de un dolor antiguo, tu abuelo me rechazó por amar a un hombre antes de casarme con tu padre. Lo enterré. Revelación, ella también cargaba secretos. Abrazos torpes. Promesas frágiles. Lo intentaré. Murmuró. Salimos con un hilo de esperanza. Pero yo sabía, las heridas no cierran con palabras. El clímax se cocinó lento. Como un cocido madrileño. Navidad se acercaba. Con sus luces en Gran Vía y belenes hipócritas. Invitamos a mi madre a Nochebuena. Pero ella declinó, necesito tiempo. Herida. Organicé una cena alternativa, Miguel. Amigos del grupo. Incluso Raúl, invitado por impulso. Alejandro brilló, contó chistes. Bailó reggaetón en la salita. Pero a medianoche. Cuando todos se fueron. Explotó la bomba. Un vecino golpeó la puerta, ruido. ¿Y esas? Mariconadas. Gritos homofóbicos. Puños en la madera. Alejandro palideció. Flashbacks de su intento. Salí furioso, vete a la mierda. Viejo. Pero él escaló, llamó a la policía. Alegando acoso. Mientras esperábamos. Alejandro tembló, no puedo más. Quiero irme. Mi corazón se rompió. No te irás. Lucharemos. La poli llegó. Calmó al vecino. Pero el daño estaba hecho. Esa noche. El turning point se convirtió en abismo. Alejandro empacó su mochila, vuelvo con la abuela. Aquí solo hay más dolor. Sus palabras fueron un puñal, había rechazado criarlo al principio. ¿Y ahora? Mi mundo, mi Madrid de luces y sombras, lo ahogaba. Lo dejé ir.
Lágrimas surcando mi cara mientras el taxi se perdía en la noche lluviosa de Malasaña. Solo en el piso. El vacío me devoró. Bebí hasta el amanecer. Vomitando no solo alcohol, sino años de silencio. Días de niebla, trabajé a medias. Ignoré llamadas. Miguel me arrastró a terapia. Estás en duelo doble, por Javier y por ti. Sí. El rechazo inicial había sido egoísmo puro, miedo a exponer mi verdad. Y ahora pagaba. Mi madre lo recibió. Pero me mandó fotos, Alejandro sonriendo en misa. Pero ojos vacíos. Está mejor. Decía. Mentira. Sabía que era exilio disfrazado. Una semana después. El clímax irrumpió como un toro en Pamplona. Llamada de la asistente, Alejandro está en el hospital. Intento de nuevo. El mundo se detuvo. Corrí al Gregorio Marañón. Corazón latiendo como tambores de Semana Santa. Lo encontré pálido en una cama. Vía en el brazo. Mi madre a su lado, no rezando, sino rota. Lo encontré a tiempo. Susurró ella. Pastillas de mi armario. Nuestros ojos se encontraron, culpa compartida. Un puente frágil. Alejandro despertó al atardecer. Voz débil, lo siento. Tío. Pensé que sin mí estarías libre. Lágrimas mías cayeron en su mano. ¿Ella? Eres mi razón para pelear. Hablamos. Crudos, de cómo su secreto, el suicidio planeado, era espejo del mío. De rechazos pasados. Mi madre escuchó. Y por primera vez. Dijo, perdóname. Enterré mi propio secreto por miedo. No lo repetiré. Abrazos en la habitación estéril. Compitidos de máquinas como aplausos lejanos. El alta trajo cambio. Lo traje de vuelta. Pero transformados. Denunciamos al vecino. Al Insti, la ley mordió esta vez. Con suspensión de acosadores y terapia obligatoria. Mi madre visitaba. Trayendo no sermones, sino libros de Lorca para Alejandro. Era un poeta. Como tú. Dijo un día. Voz suave. Madrid nos acogió de nuevo, Orgullo 2026. Con banderas ondeando en Cibeles. Donde marchamos juntos, tío y sobrino. Mano en mano. La recuperación fue un río caudaloso. No un lago quieto. Alejandro volvió al Insti con escolta moral, yo lo dejaba. Charlando con profesores sobre inclusión real. No de boquilla. Sus dibujos se volvieron audaces, exposiciones en el centro juvenil. Donde un lienzo de dos figuras entrelazadas, inspirado en nosotros, ganó premio. Es por ti. Me dijo en la entrega. Bajo flashes de cámaras locales. Orgullo hinchado. ¿Pero real? Yo. Por mi parte. Salí del closet público. En el trabajo. Email a todos, soy gay. Y orgulloso tutor de un chico igual. Reacciones mixtas, abrazos de colegas. Silencio de otros. Pero libertad, invité a Raúl a café. Y de ahí. Cenas. Besos en mi balcón con vista a la plaza del 2 de mayo. Eres valiente. Murmuró él una noche. Dedos enredados en mi pelo. ¿Valiente? La palabra de Alejandro. Mi madre evolucionaba lento, asistía a terapia familiar. Leía sobre LGTB en la COPE, irónico.
Pero progreso. Una cena en su piso, croquetas. Vino. Y confesiones. Amé a ese hombre en los 60. Franco nos mataba por menos. Lágrimas colectivas. Perdón tejido como encaje. Javier. En fotos. Sonreía desde la repisa, al fin libres. Pero el drama no acaba con curas fáciles. Un mes después. Crisis. Alejandro tuvo pánico en una fiesta escolar. Huyó gritando: no soy normal. Lo encontré en el retiro. Bajo un sauce. Hiperventilando. El mundo aún duele. Sollozó. Lo abracé, sí. Pero duele menos juntos. Llamamos al terapeuta de emergencia, esa noche. Hablamos de Javier, papá sabía de mí. Me dijo: sé tú. Pase lo que pase, punto. Su legado. No maldición. El clímax residual llegó en primavera, juicio menor contra los acosadores. Alejandro testificó. Voz firme ante el juez: me llamaron maricón. Me pegaron. Pero soy más que eso. Veredicto: servicios comunitarios. Disculpas. Salimos al sol de la audiencia provincial. Mano en mano. Mi madre esperó fuera. Con flores: estoy orgullosa. Palabras que sanaron décadas. El verano trajo ligereza, viajes a la sierra. Donde acampamos bajo estrellas. Contando historias de fantasmas que eran solo miedos disfrazados. Alejandro flirteó con un chico del campamento LGTB, primer beso inocente. Bajo mi vigilancia discreta. Es real. Me dijo después. Ojos brillantes. Yo. Con Raúl. Exploraba, fines de semana en Toledo. Besos en la Catedral Mudéjar. Riendo de ironías históricas. Pero el precio se cobraba sutil: insomnio mío. Flashbacks de rechazos. Una noche. Discutí con Raúl: ¿quieres compromiso o solo diversión? Él se fue herido, yo. Solo. Recordé por qué había rechazado a Alejandro al principio: miedo a la intimidad. Llamé a Miguel: no lo pierdas. El amor es escaso en esta ciudad. Regresé. Disculpas. Y Raúl se quedó: crezcamos juntos. Mi madre. Redimida. Organizó una fiesta familiar, sin curas. Con amigos diversos. Alejandro bailó. Yo brindé por Javier, a los secretos que nos liberan. Danza en la salita. Risas que ahogaban dolores pasados. Alejandro creció, instituto terminado con honores. Beca para Bellas Artes en la Complutense. Gracias por no rechazarme al final. Dijo en su graduación. Toga ondeando en el Paraninfo. Lágrimas mías, tú me salvaste a mí. Ahora. 2 años después. Madrid nos ha moldeado. Alejandro expone en galerías de Malasaña. Sus cuadros de tíos y sobrinos entrelazados vendiéndose a coleccionistas que susurran auténtico. Yo. Con Raúl. Planeamos una vida, piso más grande. Quizás adopción algún día. Mi madre. Abuela postiza. Reza no por salvación, sino por alegría. El otro día. En la Plaza Mayor. Bajo el sol implacable. Alejandro me dio un dibujo: nosotros dos. Caminando hacia un horizonte arcoíris. Con Javier sonriendo atrás. El secreto ya no esconde. Dijo. Lo colgué en la pared. Junto a Lorca.
¿Y si hubiera rechazado para siempre? Habría sido un vacío eterno. Pero elegí ver. Y en ese ver, nos salvamos. Madrid sigue girando, tráfico. Luces. ¿Secretos? Pero nosotros. Libres. Bailamos en su ritmo. ¿Valió la pena el dolor? Pregúntale a las estrellas de la sierra, sí. Siempre,